Ngoluk duténg dakté. Ngon gíyén Rutuma. Ei Rutuma. Aiyapé kaisuto no. Asin angoném kapídakji? Ayang kapídakji? Ngok dudak so, sé ayang bénam lamko so nolukkém bin tamigém kapasin déngamai. Hui! Kai, sudung kumanam. Hey! No akoso lenna dungkun? Nom ngo sido ngo. Aru tani kamabané nolukké. Nom okko moin ngo? Dung. Ngo atai bendun. Ina, pakpé ano. Paknain. Kapil pagla main? Puram gamdang. Atai motoka. Hai ko, hello, koji kangkídaka. Hai, nolusin, hello, koji. Hai ko, alok ko ji, nosin kelengka. Hei, matkiyo. Hei! Nokkom kap gídun, sigapé gídun. Oh, hei! Ngo silo sinamém pasomang Rutum. Sé koné satcho to kapangnépé nokkolo dusasunam no kindak. Abu dé okum bariyém bondok pélanam dé bumala. Okumém omadém nokkung kol mapakgela. Atté dutak school ém igela. Ngom ainé tani banmoto. Dek taniyém doctor engineer pé banmoto. Émpigel édé tani dé silo lamté lamté kogol dopanam bikang. No édém kapil mangkintoman? No édém kapil mangkar katoman? Édésin pumang émna. Édésin pumang émna. No lígamé kapé boketon silo? Tanggo kilaton no. No kapin tani don tani kon? Hai kowa, ngo édém tanang. Ngo maisalam dé bai. Gerto, ngo kindon. Rutum, nok amin dém minpénam dém tayo mamang ngo. Anyi badak. Nok édé asin kaman asin dém ngo kegela ngo puagam biye. Hai, Mijinga. No édémpé dakkom ngokko lual kayo. No tura tunu dang mílo. Sokké, asok kangku. Ngokké sipira mokko dubon. Sige sige silo tursa dungku ngo. Nom ngo silo karke ngo. Jariyum, Polo, ngo nolum aipé germuram gerto. Ngo nolum main chuta boi. Ngo sémpiné agerém lakkusin gerkumabo. No ngom ajjo dokképé ané abum dupan sumoné. Okum arangém yokmoné. Amil gítídosin no ummam parikné. Ngok milbo démsin mokené no. Nom ngo silo turra dumomaye. Nom to maine chumaye. Nolu kapé tani kídí turmílo, sé Modi so amin tani kídí dé mapap turamaye. Kindang. Hey! Hey! Rutum, ngo kamane bertai. Dalam pe lamaye. Melin lama. Hai Rutum. Hai, hai. Adam dia meluturan. Hey, lu kan mana belum?